Haleluya. Mwadi wanyi dingila mwadi Mwadi wakanyinganyinga wanyi weyo. Osanai ula misonji Lejani tele ja mwaje yo. Mwadi wanyi dingila mwadi Mwadi wanyi weyo. Osanai ula misonji Mwaji wanyi, ila mwaji wakajilane, otane, ule misonji yani. Ngajiji mwaji, ngajiji mwaji, ngajiji mwaji zambyanyo, otane, ule misonji yani. Haleluya. Mwadi wanyi dingila mwadi wakanyinganyinga Osanai ula misonji Haleluya. Mwadi wanyi dingila mwadi wakanyinganyinga Osanai ula misonji Endenyi mema chukuku, inji ngaluma lweba. Wamema ngwa mama muma, ajale jabule langwe. Haleluya mema chukuku, inji ngaluma lweba. Wamema ngwa mama muma, ajale jabule langwe ba. Haleluya. Mema chukuma jijinga lumwa Ageza ngwa moyo. Adaleja bulila Ageza ngwa Mema yo. chukuma jijinga lumwa lweba Wamema ngwa mama muma Adaleja bulila we Ei tatu nzambi wanyi nyinjila nyikulomba. Moi wa munda, umbola nebisoji. Tatu nzambi wanyi nyinjila nyikulomba. Moi wa munde, umbola nebisoji. Papa mema we bangoja ngaye kujani baba. Tena mwanyukula, nasha mukuji. Papa mema we bangoja ngaye kujani baba. Tena mwanyukula, nasha mukuji. Haleluya. Mema chukuma jijinga lumwa lweba Nzambi wanyi weyo. Adaleja bulila Nambwe haleluya weyo. Mema chukuma jijinga lumwa lweba Akeza ngwe. Twasakidila anu mu luhonda luetu lua kuetu kakujiminyi, kuetu kakujiminyi mu malu onso. Lelu tudi ne batoka ba kuetu, batoka ba kuetu anu muntu ngamba nulomba buanyi tuambulushayi kuetu nzala mita bungi ma mukuabu ma wa moyo mulenga wambi ni tshiola keba ku batoka ba muetu badia habu tudi bamanya lutatu ludi mu Kasai ki mema kuenza mushindu wanyi ndua monangane batoka ba muetu nanku dina dia mawu dienda mamu Adele Yumbu Mwamalula babunyi mbamumanya udi ni association wenda wa tukangayi tubidi dina dia musulu wa kuabu yeye mukuatshimuna kadi nutumanya mutu tuamba tuetu basua kuambuluisha muntu katuena tutangila buena ni bena to bua tuetu kuya kumpala tumbusha bintu abi mu mutu wambi kunitshiola enza ku mushindu wani bana badia bumvua habu bilenga mudi bantu bakuabu bumvua lelu udi umona mamu ulela mwana bamubikila ntshitokatoka kuetu ulela mwana wimansha mukuabu mulela kamama wimansha kadi mama Adele wami to bonso mbana bonso mbantu tubananga ayi mutudi bananga bana bakuabu uvunyi tshiakulua kumbuji mayi kadi ni malu etu a coronavirus wami to tshiola we udi muaba awu muleji mpala wa diaspora baluba bonso badi hambelu wa Kasai wewe udi muleji mpala wabu fika ku muaba awu bana betu badia ubasumbila masque mu kakesa kanji nako confinement udi koku kadi limona anu bantu bantu ba moyo mulenga benza mushindu wanyi tshiola angateba kantu aka tshiola enza nungu enza nungu angata kantu aka wenza ndongamu buanyi tuvuluka kuetu nanku lelu bana baji namoninga yenu bindidimbi bienza disanka dia bungi umona anu buanyi tshia bushuwa nzala idi kuetu mudidia dia bana umona ani nzala idi kuetu mwana udia mitanda ibidi ya nshima wamanyi ki mukuta to kadi anu mutu tulomba nzambi buanyi bana betu badima tusonsola matuku onso buanyi bana betu badima ni diambuluisha dienu nuenu bikengela tuenza madimi manene ma wetu wetu papa wetu wetu jina nganyi yani meme kayinga Therese mamu kapinga udi heba nganyi mwabe mema ndi muloko kwanyi batoka banyi mwabeo udi ni batoka ba badi babidi babidi kadi wewe witaba bua kusoma nabo kuyiwimansha tshiana bua kuimansha to papa wanyi ndi mubalama bualu mbantu babenda ba nzambi nzala eyi udi mona heba nituye kweyi si tudi tulomba anu nzambi papa wanyi buanyi atukuatshisha koku bua kumona bua kubalama bimpe twambile koku ntatu kayi idi buakala nayi bua bana beba bua kulama bana bebaba papa wanyi ntatu idi koku kabena ni kudia kuimpa to kuluata kabidi kabena ni kuluata to basunsuka bikole muaba muinu udi balala kabena balala miaba mimpa to mafuta mina akulaba kabena nawu nasha nsabanga nasha tshinyi lutatu luita bunyi wewe tuenza mudimu kayi mema ntumpana deshe kalima kutakajika uvua na deshe we muso kubuela mu tshisalu. Makuta anga adi bua kukuambuluisha bua wewe kuenza mudimu bimpe. Papa wanyi nansha bobu bampesha 50 mille eu, ndi anu ngenza nende, nansha 100 mille, ndi anu ngenza nende mudimu. Papa katu wenza mudimu to? To, papa katshia anu malu abu muine adi ama udi anu kumbelu. Lutatu lua bungi bikole. Mama wewe kuma kuenza budimi to? Ndi ngenza papa, meme mona anu budimi ndi anu ngenza. Tuasakidila wa bungi. Ma udi na nganyi? Yanyi Musa wantu. Ah, ma Musau bishiwo ni batoka ba? Bini batoka basambu. Basambu. Ah, pinjo lutatu kayi ludi mona bua kubalama? Lutatu lundi nalu ludi anu lua possibilite udi kayi koku to. Mbidi yabu minyanguka bua mangu wa, wa possibilite. Kabena nyi mafuta, kabena nyi nsabanga. Bobu mbimpe bikala basomba muaba muimpe, badia muaba bimpe, banua bimpe. Ndi hadi kabiyi koku to, ke lutatu lua bungi lutudi nalu munemu. Wewe tuenza mudimu kayi? Mema ntu mpana makala mu tshisalu tshia kalalu angata. Ah, utshituhana. Kapitale keba nkayi? Tunyika makuta ngula nansha mifuku ya makala isatu nansha 75000 francs. Papa wadi koku? Papa mumbuka. Muye kuyi? Katshi muye kuinshi kua mayi. Utuenza nda njama? Ah. Kumbusha mudimu wa makala, mudimu kayi mukuabu udi bua kuenza? Mudimu nansha wa ku kuya ku ma commerce si ndi anunya, nansha wa kuya kadimisha ndi anunya. Balu banudi bateleja nkayenu, tshidi mu Mbuji Mayi nangananga ntshianyi bua kuheta nansha 10 dollars anyi 5 dollars bidi bualu bukole. Midimu kayena mu Mbuji Mayi to. Ndi nsanga mutu bana betu bakuabu bangebeja ne, tshitudi bua kuenza kuetu aku ntshinyi? Nundu kumana kuenza bionso anu bua ne bantu baheta midimu. Muntu yeye ne mudimu bamufuta koku nansha ku ngondo, bualu kuetu tutu ne bia ngondo, bakuabu batu ne bia dituku. Mudimu wowu koku wa bafuta anu muntu bimpe. Eh, muntu sidi ulama anu bana benda usomba kumbelu. Bakuabu banganyi to budimi tutu tukeba kuenza budimi kadi mushindu wa kubanga buine budimi abu ke utudi katuyi nawu to. Tudi mu lutatu lua bungi, katuindidi anu bua mfumu wa ditunga to. Nuenu bamona hanyi ngamanya kuetu kakujiminyi, ngamanya kuetu kakujiminyi to mu malu onso, kuambuluisha bana ba nshiya, kuambuluisha batoka ba kuetu, kuambuluisha nansha tumama, kuambuluisha bantu bonso badi kuetu. Hein? Nansha meme hanyi bikengela nungambuluisha. Bualu anu nungambuluisha ke anu ngenza muina ndongamu eyi. Udi mona muntu mukuabu wambuluisha anu wamba ne, ndakafi ndakayisha bana ba nshiya, ndakayisha muntu kampanda. Kadi meme muine udi ubienzela, ndi nkenga hanyi? Ndi ngenza anyi ku muoyo wa munda bua bana betu bamona balusa ne bangambuluisha. Nanku adi welela bantu meji, wamba kuto tshiolangata heba nunku eu bua ne bikuambuluisha mu mudimu udi wenza. Tshilobo dieba nganyi? Dianyi dina Mukumaji Ali. Ah, Mukumaji, tuambilaku, lutatu kayi lunudi nalu? Lutatu luetu ndua kubenga kutahika, kutahika mputa ya, kutahika mputa hambidi ne kulala kua miaba mibi ke bualu kayi tutu tutahika kabidi mputa hambidi. Ne lutatu luetu lutudi nalu kabidi ludi anu lua kubenga manga wa kudia bimpa. Lutatu luetu kabidi lua tusomba kumpala nansha ku tshibasa nungu emu. Katuyi tumona bidi bafunda ku tableau bimpe to, ke lutatu lutudi nalu. Bidi bikengela tshinyi bua wewe kuikala umona bimpe ku tableau? Bidi bikengela nansha manga a kuela mu mesu bua kudilama bimpe. Wewe udi mu kalasa kayi? Ndi mu quatrieme. Quatrieme tshinyi? Quatrieme secondaire. Udi wenza tshinyi? Ndi muenza scientifique. Ah, udi wenza scientifique. Oui. Mpindieu bobu batukebelaku nansha tumanga tudi bua ku Kumona ku changement. Udi ulomba bua nyanukebela nganyi? Si mama Adela bua tuatuelela ku menji. Mbula matadi bo batuelela ku menji tudi bua kusomba hetu bimpe. Moni kantu nusomba bimpe to. Katuena kadi na katuyi tuendakana diba dia miunya mikole katuena tuendakana to. Katuena tuendakana diba miunya wo mukole dimona dia dietu didi anu lutatu. Munya wo mukole meme muendakana munya muabe munya udi unyanga mubidi Ndi ke bualu kayi tukabashala basombe tuangu kumbelu. Wewe udi wa tshisamba kayi? Mema ndi mukuanga. Ah, mukuanga muena kalaba. Yaya wetu. Wetu. Dina nganyi? Dianyi mema Bilonda Judith. Ah, Bilonda. Bilonda tuambilaku lutatu luenu henu ntshinyi? Lutatu luetu ludi anu nzala nyi musunsu. Katuena ne mafuta a kulaba mbidi to nansha nsaba. Tuena ne biakudia to. Tutu tulala muaba tuenda ku makasa kutu. Kutu baluba bakuabu bangebeja ne, Ciola, kakuena kuoku baluba badi mumanya batudi bua kusambakana Kuenza tshintu tshimua bua ne tuambuluisha kuetu aku anyi? Kuenza nansha ma madimi, kuenza binganyi? Baluba badi koku. Umanya bua ne kuetu tudi bashadile anyima bua tshinyi? Bualu baluba kabatu bananga kuambuluishangana to. Bobu nkayabu baluba. Bidi anu ne ah meme muambuluisha anu kuambuluisha tshisamba tshikuabu. Nansha mu bintu bietu bia ndongamu ewu, udi usangana anyi meme ngakula tshiluba, kabena bangambuluisha to. Kadi bobu bamona muntu wakula anu mangala, badi bamba ne ah ah tuede ye, tuede ye, ye azoba biloko ya tshiluba, ah biloko ya mboka. Nanku bintu abi mbitushadisha anyima bikole. Bantu bu mudi ba Noel Tshianyi, bantu bu mudi ba Mutombo Dikembe, nudi ne ma contact, ma circuit a bungi a bantu badi bakuambuluisha Afrique. Hein, nubuesha ku muanenu Adele Yomo to, nanku wewe mudi ne dinanga dia kuenza nunku enza nunku, kubueja, kubueja mamu Adele, bantu aba kuambuluisha bua nukuambuluisha kuetu. Ki mudi bintu abi nanku. Kudi bana betu ba bungi ba baluba badi ma circuit au, kadi Kabayi bamona bantu ba kuambuluisha to. Ki mbamue ba kuambuluisha kuetu ikala anu ne 1000 dollars, 100.000 dollars to. Kakesa kadi naku, tshiola. Ndi nkutumina nunku, enza nunku, angata heba nunku, enza nunku, enza nunku. Tutu ya, tutu ya kuba tuanga tuhua bualu abu moyi. Ki mushindu utu tuambuluisha Fatshi, bukalenga buenda buya kumpala, hamutu anu wanyi Fatshi tuenzela, kadi Fatshi ne bana babu bikala nabi, kuetu anu tudila. Ah, betu abu bana banyi. Ah, ndi musanka bua kunumona lelu. Kuapitshi matuku a bungi tshiyi munumona to. Kadi mudi Nzambi wamba muende, muntu wamba muende. Mvua mulongolola bua ne ndue kunutangila mu ngondo wa muanda mukulu eu. Kadi buedi budi butuluile mu buloba bujima ke budi buenza bua ne tshiakumona mushindu wa kufika ku Mbuji-Mayi mu ngondo wa muanda mukulu to. Nanku Tshia kumpala, ndi ne dibungama dia bungi bua bubedi ebu budi butukuate ne bua bantu badi bafua mu Congo mujima, bana, bakaji, balume bashala bana ba nshiya. Kadi ndi ntamba kuela mfumu wetu wa ditunga tuasakidila wa bungi ne muoyo wa dibungama bua malu onso adi mamukuate a bantu bonso badi bafua mu Congo ne particulierement bena mu famille wende ne amanye ne, njila wa muoyo utu ne bibula bia bungi. Nanku ndi mmuela muoyo wa dibungama mmuambila bua atungunuke amu ne dienza mudimu. Nzambi katu ulekela muntu wenda to. Muntu udi ne bulelela Nzambi udi umulama mu mishindu yonso. Nanku ngambi ne, katuena anu bua kuindila ne, President Felix Tshisekedi Tshilombo a tuma bintu ku Mbuji-Mayi mu ma association onso a ku Mbuji-Mayi bua kuambuluisha bantu to. Ngambi ne kundi ya bana idi ibobela ne mata. Bualu kayi ndi muenza geste eu bua ne binuambuluishe kakesa kandi naku bua nenu kula nsabanga ba mawu kunudila nansha tshiaditshia kula mukusu wa tshilamba wa kujika ku diulu ne mukana. Kadi ndi ntamba kunulomba nenu ba mawu, bualu ba mawu ke batu balama lubanza. Nutamba kulama bana kumbelu, nuambila bana kabikadi bendakana to, basombe muaba umue bua kabapituki ne njiwu ya disama edi to. Nenu ba mawu, ndi manye ne nungambila ne, kadi netusombe kumbelu mushindu kayi? Ndi manye tshisalu tshia ku Mbuji-Mayi tshidi dituku dionso, bualu kakuena nzembu. Mbua to, bua muntu kuulayi bintu, kutekayi mu frigo anyi mu congelateur. Kakuena bantu mene badi ba bungi badi bikale ne congelateur nansha frigo to. Nanku padi uya mu tshisalu, jika mukusu wa tshilamba tshiebe ku diulu ne mukana, unyema lubilu ula ne mata ne nkaleji ne ndakala ya kulambila bana, upingana kumbelu lubilu bua kulua kubalambila. Nanku ku bualu kayi kakese kandi naku, ngambile nganji kunutumina. Meme mupale mutudi mbambe kudi president ne ti ne mu ngondu wa tshitema avion kayena mua kulua to. Nanku pikala njila mukanguka nanku ni numona ku Mbuji Mayi. Nudi bamanye ne ndi mumbuka ku Mbuji Mayi mvua ne bidimu binga? Mvua ne bidimu 21, 21 ans. Ça fait maintenant plus de 30 ans undi mu Paris. Nanku Mbuji-Mayi udi unsama ku muoyo, unsamina muoyo bikole. Nanku angata kakese kanudi naku aka. Bakuabu ba ku Mbuji-Mayi nubanuelele kabidi meji. Mukalenga atulama, tutua President wetu Felix Tshisekedi panda, tumuambuluisha, udi ne kakese wela, udi ne kakese wela bua tetu kuya kumpala. Katuindidi amu ne President enza malu onso to. Nanku ku tshimvua musue kunuambila, mioyo yenu bonso. Nanku lelu mawu mukuabu kidi muenza buanyi mbikila koku bana betu aba tuenza nabu ndongamu dina dienda mamu Adele Yombo Muamalula batoka ba muetu bantu mbabadiombola kuetu kadi mamu Adele wambi ni Mbantu habu kihambinyi to bikila ku muambuyi atufundisha ku kuetu nansha muenu nenu. Twayimalemba wambenga ai twayimalemba wambe adele byosu kabyena ni bwalu wambenga semena wanga tamoyi wambenga mwamalula munanga wambe adele semena umwana walu wambenga ngwachimunwanyi moyi wambenga omwakatendwanyi moyi wambenga ngari mubola moyi wambe adele byosu kabyena ni bwalu wambenga munangolu munanga wambenga wanyimwa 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 mwamalula witaba kumuha mulimo wanda wanyimhema wanda kwabanza shilabundikonda wansanga mukwaka bwabela ntanza ntongo babele katonga malubwebwa mangwachutu wali balwangandu yakumwana kumika pakwampumbakazari kwenu muyabo mtongani bantu mulongo yo mwanyi ngena kumbele wanyi mukaji wakubikila bantu bi mademoiselle yo muribe yo wanza yawe kashinyi wamba munyanga wamba wena changu nashi ngobe ngobe yeba ngwanjaro wa masengo wanyu bwala ngoma yeba nganda mwena melela wanyu we ujuloba chinyoba chibangumbele kumejamu uloba kwenza muri munyana mwena murunzi bwakwashe tulasa kumbele kuchilonzi bwakusangana bana babo bonse basanga mumenu tulase ntwa chinyoba chibango antuka kutukanga tubiri tuye kututagena yombujula bwa batoka batoka bakwetu tubabamanyi batoka bakwetu batu bashilangana nijiko baja kwetu kote nitubamanya batoka bakwetu nansha bana betu bari kabayi bakula bimpa to nansha bakwabo bari bamba ni benza buni bajingahala mukalenge mukajujulwa washatulasa bwa kwenza mudimu wonso awu kanu muchinyi to ibe yoyoyoyoyoyoyoyo kavunga yenda kumbela kubwala nyana ubuni kayolamba kwakayola nikabanza nibe kayola mwakayowabena ng'ombe kena kumbela kuchilonda kwanyi yombwanyo ateleja kumuwa mulimu ngwachimuna wakatenda katenda wachimuna chavu mukwamuyu adesa mukwachimuna wamwavi mama yoyo mwana ngongorelibela kumanyileli mama mwamalule. Yo mwanyi be. Yo mwanyi kachawanda shilam. Kachawanda untel. Mwabana na telefona wa kumpesh. Yo mbe kidara wanyi bwala wanyi. Wa kumpesh mem. Mwamanule yo muita bangu mwa murimba. Tiagwenu kwa mkwachi muno akatenda mkwachi muno wanyu kubenga mwa wita bangu mwa murimba tiagwenu. Mkwa muyu ajesa mkwachi. Hu. Hula. Sagiro. Ni wagwele igoro ngwanda eh. Wagwele igoro ngwanda echo. Ni wagwele igoro ngwanda eh. Chwambwa indi bari banda diwela mulimberany shamu indi bari banda diwela mulimberany ni wa mwanta mwagango mwetu mwakabori wa binagas ni wa mwanta mwagango mwetu mwakabori wa binagas kaswa mwakari mariba chondo wa mumungam kaswa mwakari mariba chondo wa mumungam betiler salera sanwa izelel avani memawin yomuwanyi mwamwe mamwa mamu kumona yomuwanyi ngakweni moya anyi taba mushinga yanyi mwamalula wanyi moya chana ni bwimpa mungama mwachikanye kutenda mangwa avani mema kuyimba nganyi kubikile mweno udidishwa mbuyakamanga wakabeli wakasami mukale wakasomi muntu uri wakasomi mbuje wabenda kukebama yonyi yombwanyi kubikila ubenga wari mukwambuyi walesi yakumukwachi muna wa mwabi kimpola moji ngandwambiya uri mwana wa mulusanga mwenu mwambo muchimpanga uri mukwachi muna wa mwakatenda katenda ngwachibola chawu uri wakutukanga yitubiletu tuituye kututekena nikamwanga kuova bibalu kamuka kuno nyunyu wa mwadi uri chimuna cha mulilenga mwenu mwakatenda wakaboka mwana bajalila kubika ekwatabukalenga mwenu bajila matakubalekela makungu mwana kwachilayi wa mwamba kwenu kukajikala kukayoyi kwenu vukushima kukali kumbonga mukalenga wabakalonji nyonga ninyonga mwaka nibulaba mwina ngongolo wanyi moyawo bwachikanyi kutenda nangwa yombwanyi kubikila ubenga mwamalula wanyi mema itaba kushinga yanyi mwamalula nkubikila ubenga mukando abakatanda ulola ni onje onje mwipa mutamba association wetu tetwawo mukando abalusamba association wanyi mema lumembu lwabewilaye singwabenda wayo nasha tumama nasha bilamenda lumembu yombwanyi kubikila ubenga adela wanyi mamu adela wa mamu kumona kumona mungani ngenga adela wanchika nyichi wampa chama nanzala yanyi chana nilunzenza nasha kidaro wakuimba nenda mununu wanyi wabakatanda nashi telefona bana betu yombwetu chinga nyichi wampa tatu lumembu lwa mwabila yomunyana babunywe Adel, Adel, uli mwana malo ajushula. Mwana mujushula bantu habula alushula bantu munkwasi. Adela nyana babunywe yomukumona mwana nchina mbikila mweno anu mpuka chintonte yaku muleli wabakalenga muleli wabitokatoka ekulela ninsaka mwabi adela nkubikila nkubenga yakwaba Felix wabachilwambu wanyi moyawo nchela ni bwimpa bungamba nyana ntombolo wacho Waba Noel Chanyi mukwakalonji itaba kushinga yanya waba Noel Chanyi mukwakalonji wanyi moya kikali mwantanda mwinakayemba urwabina mwali chibanda siurwabina mweuchimanga uri chilanu mwena mwamboye chilanu akahondyanganyimyela yawo chilanu nganyi watangana naye yakalombu mwakubisala mbajile milemwa ni milambo karafinga zumunikazali mulemwa nimingumunyakubambala naye chiteku nchakwela musongo wakolotoka nilwabakasanda mwana kwachinanu nyama wa mahondo adela kubikila kubenga kwachikanyi kutenda nangwawo Leke leke nyibakwele muntu bula kumwabe leke leke. wachibula mwake wa adela wanyi mwake wa chimudila mwake wa adela wanyi mwake wa itabaku mwake wa Wali yo yo yo. Jiwari mena kwa kana lel. Kayala kayala nakabanza kashinyu wampa munyanga wampa. Tatu amba sayida kwenda nari kubanta. Nyabanga ribe we. Ah. Kanyi kanyi wa munchonchi wanyu we. Bena mwana na bagarunde. Yo muri bari mana kumbana lel. Mebe ngaina kwa bachiba. Nigana kumbela kwa ngwambu yo yesa mkwachi mwana wa mwa. Jisho mbu yo kamangale tubale malabelol. Isambela bulwa mi kuso mwanza we. Wa utuka ngatubili tute kututaken. Ay mabanda ke shemke ben mwenantan. Kigari mwana okuboye kwa mbare na. Kuri bali mabende ni minyungu byanza. Bakaji bende ni nshengo byanza we. Ah ah. Ndibe. Ah. Kabanga yenda kumbela kubala. Ubona bana babo bonse basanga mumene. Ngwenda wakuleba. Ukosa kwakula. Shambu ndingubikile yombwanyi moye lwanda mwoga yanyi ndingwambila bwalu bwabo yombwa mamu kumwana mukando abakatanda nganyi kubela bamawu nganyi kubela batawo basala wayaya balelalela wayaya teleja ye mubelu wanye mukando abalusamba lekela kulela bitoketoka kwimasha bana beto bintu abibidi ni munjimu lumembu lwa mwabilayi lekelayi kulela bilemenda mukando abakatanda hadi mulela chilemenda we kwimasha lumembo we kubenga chilemenda mukanda ngadi dimwani yombwanyi munanga bilemenda munanga batoka bakweto teleja ye kuyaya mwanda lumembu lwa mwabilayi wewe mulela chilemenda ndako kudi yombwanyi nuikila nenda lumembo udula mabimpa bitamba kakwela mushindu muhwawu yomu ngakweni moye nashe we mulela kamama muntu asuda mu muntu wateleja kushinga yanyu kwetu kakujiminye itaba kwenshinga yanye chela ni bwimpa bungamba babenda mbikila bungwa lwazela kumona bwalo adela mwana wa tato kanda ngako lumoye kwatanga naye mumigaba association lumemo nwakwatanga naye mumigaba nunundi bana ba muntu nutangila ibana bako Bana badi babikila ntumama usangana muleji ulela mwana wimashi to mama delo amini bana bonso badi ni mushinga muntu yonso udi ni mushinga nasha bana betu badi bamba ni bilengulengu to bana badi ni mushinga kadi udi wamba ni udi njinanga dia kuenza mudimu wonso awu bikengela bantu badi ni mushindu wa kueta kudikuta bamuambuluisha bantu ba babunyi bu mudi bamutombo dikembe bantu banene babaluba batudi nabo ba Noel Tshianyi nanku tulombana kudi bakulumpa betu bwanyi mama oyo nya musanga bwa kuenza mudimu ewu bikengela numuambuluishayi koko nuenu nudi bamanyangana ni bantu banene badi ni makuta association wenda dina dienda tukangayi tubidi tukangayi tubidi mwamalula twasakidila nzambi akubenesha muji uvuluka kwenu anu muntu ngama kwetu kakujiminyi ah kadi mwamboyi tujula bakisha Yombwe kafunga yenda kumbele kuchilonde kubwala. Tuantubikila bana bakaji. Nene bayayo katanga we. Katanga bachomba. Nanje kusisansa. Kumpwila mambo. Nene bayayo kumbutu. Anyu kusisa. Sisa uyanu yeya. Amerika. Nwahu moyo kwetu tetu. Bayaba nyakarufu. Hanga kutenda bayebe. Wanga chimantalite. Mantalite ngabena kwa. Ah chinchinati. Uri musanji muntu chana na mhaga mwakusoma mama. Ey. Ndiba. Kubona kanyino amele. Ba mama kala kala we. Bavua basumbila bilamba. Tshilamba tshikala tshia muenshela kasoho mujana. Mavu vala userenga va mwengele kwanyi. Kari va bwene lelo. Nasho wa musumbila tshilamba. Tshikala tshia shela kasoho mulimu. Kano tshanga tana mushinga. Nyaka tara shajibe modriva. Hakutaya kutajisko. Mame modriva. Ah ah. Akuvala tshilamba. Kutajisko mulendo. Mulambula wakasala mukenye mwena mpata mwena mponda mwena luhola mwena katoi. Chilomba lombo wakunsuru wakunzwaye. Attention we. Njiba we. Byagara baba mulang. Mwana manda mwana mutaba we. Adele yombo nyamu kutangila. Njibara kumanyika la bwela berel. Mukaji mutanga magila basenje magita ben. Ya ya chana telefona mulende bwela we. Chana gidara kuimbene ndabisanje kumbele. Nyinga ben sirma mulende lwen. Adela wanyo kwendene. Yombani kuitaba ngumuha murim. Wanda ah ah. Tiago, Tiago. Eh la staramsa. Ndibe tiago tutanyike mazengo. Ukwachimuna. Ukwachimuna mwakatenda katenda wakaboka. Mwana kutukanga tulitu tuya kututaken. Tiago no kwa mama ndanga shamga bere mwena ntande. Ndibe adalwani. Chana telefona bwal. Chana bya kwimana. En tout cas, tuminanyi ba frère, amma kwanza na muri mu mawanya. Adala ni ngubigila mununu wanye adala ma mugumana yongwenga gweni moye adala wanye chena naye mukando abakatanda uri mukwachi muno mwakatenda katenda mwachibola chabo uri wakutukanga itubidi tutuya kututekena wakamwanga kova bibalo kamwanga kuno nyunyu wa mwali uri chimuna cha mujilenga mwakatenda wakaboka mwana bajajila kubika ekwanta bukalenga mwenu bajila mata kubalekela makungu mwana kwachilayo wa mwamba kwenu kukajikela kukayoyo kushima kukalu kumbonga mukalekwa baka lonji nyonga nyonga muhaka ni bulaba kani makampatani kajito mwina ngongolo wanyu moyawo atele wetu chinga nyichiwampa ni chama na nzala yanye na xichama na bintu byeba mukando abalusa atela chana ni gidara lyantera sumbila kwaku gidara esirima mulwendu lwanye kakwena mushinga mukwavo na xitelefoni wa kwakula nenda ita ba mushinga ya intato mukando abalusamba chena nayi lumembu lwa mwabilayi mwina mbuyi wanyi mema we udi mulami watu mama adela kumona walo adela nchinga nyichiwampa yomo ngakolo moya mwamalula wanyi mema babenda mbigila bungwa mwamalulwa mamu ngitaba itaba bamwela mbobo udi ni association mujima adela kumona walo yombo yetu echena naye yamema kwangula ngolo ngini mushala mukwinjila lumembo chakuesha ng'omba kinchelela menji nasha mukando abalusamba lwamba wimba mumangala uruwemba buchena kwabo shoka sara mumangala uruwemba buchena kwabo zaikwa mumangala uruwemba buchena kwabo langa langa sara mumangala uruwemba buchena kwabo mema kayola muchiluba njingemba buchena kwetweji kichamuluba wakabamba muluba wakadanga nyingunda wachika nyingutenda nangwa mukwachi muna wa tapani mwage wa wachi muna mwage wa Abena ba. Abena ba. Sesa kaja mwage wa Legela, legela. Legela tuba kutaha muntu. Tuba kutaha muntu mwabeo. Kachabanga milama Chiwawa kachabanga milama weyo Kachabanga milama Toto wanyi kachabanga milawe Kwetu kakushibinyi ya meta. Israela kachabanga milawe Mwela yumbe Mwela yumbe we Tata chena mwela yumbe Mwela yumbe we Ngwalukanda mwena yumbe Mwela yumbe we Tata chena mwela yumbe Mwela yumbe we Mama Michelle mwela yumbe Mwela yumbe we Hélène Ndaye mona malu, Hélène Ndaye mona malu. Raymond Tiswaka. Kabaka Bobi, Kabaka Bobi. Stefano wanye nyinangada shambuyu wanyu agwimagobe wakazari fwambu ninangada nyimpambu wanyu agwimagobe yamu wanye nyinangada mpambu wanyu agwimagobe mwage wa chimujila mwage wa Israela mwage wa mwage wa Israela mwage wa mwage wa mugendwanyi mwage wa mwage wa mugendwanyi mwage wa Israela mwage wa ngumba mwage wa Chanza cha Kasai mu Londres twasakidila. Njingela koko mamu yombo adela njimwele koko mwamalula njimwele moyo wa bunyi mwambila koko bwani atuelele koko meji tetu bang'omba ba munemu mukasai to tukenga bikola katuna ni byombele bya kwemba nabi kidara katuna ne na telefone min kubyanza katuna nayi yani ye mwanyi kututumira kidara shesi tubwa kwa kwemba nayi ye mutuma ya estrema yonse mishima tubwa kwemba kunayi kichini mulomba bikola mena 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 mutendekena bwani to mukwachimuno mwakatendo wabajila mata kubalekela makungu wabajila bachili wakutuka nga tubili tutwe kututekena kamwaka ovebalo kamwaka kuno nyunywa mwari chimwe chamujilenga mwakatendo akaboka mwana wabajalila kubika kwanta bokalenga njimulomba kokubwani yenze kumishindu yonso atwelele kokumenji bwa kututumila koku instrument nashikidari seshi mwina tuli amutumba nenda kichini mwambila ncho chache Mamu Adele Yombu udi muteleja, udi muteleja bana benu ntatu jibunayi. Ntwanu nwambila babikela twambulusha bana betu. Nubambulusha nungambulushha hanyi. Mwambu ujambe bebe. Nimbikila mamu Adele Yombu mwela twasanga twasakile wabunyi nene bonse bali bateleja ndonga mweu nukala batangila koko bwani bantu mantu bintu bintu weni bintu nzi buntente kwena mwakuikilanga nabito tukari basoma bumishana kumishiku nungu tetu bang'omba make nulu bakanga nwambi bwani nukanga bina bintu bino bakanga tetu bang'omba bana banshie nitu bwakusoma enyi kana nututangila kuno meso alusa bamfumbanye nutwakwile koko Ng'omba yetu ya mukasai ijija hajiyimba mu majilu anyi mu mafesto kadi byonso nyao mbakanga babaje bishi woke babwanyi bakwenzela musambu mbikila woke bwanyi nasha bakutenda bakuvulisha kukwenu mbikila njikoku twasakidila kudi mukulumpa Julien Chakuja utulonda henda nansha mwanetu Christian Chunza Kashama chambre de commerce bwalu bakumona munjemu ngamba ni mpeta kuna shama wanyi kampanda nsomba niende kalungenzela ndakala bwalu bana badi nchakusha ni musango bwa kumpala kutulonda diabonner partager ma vidéo mune mututu akula malo itu akasai sombelo abantu dia kumpala dia bantu echiki chisanchi tubalu bonsu balonda muluntandala twasakidila chola wenu mununanga.